Wah, pakai kuat lagi. Kaon lagi. Jadi nampak. Cek. Cek. Ini tadi ada. Salamat. Alright. So mag-midnight stock na rin sa kusina ni Usting Bay. So it's been a while. So pwede ta mag beef loaf dre, corn beef o kana pancit canton. So bisita niya mo, well, my favorite nga late night eatery. So dre pwede na ninyo bisita og balik ba. So naon ta.